Lebitso la Morena Jesu Kriste ya halalelang halebokwe. Ha ke betse ko amohele moratuwa wa ka karolong ena ya lenaneo la matla a thapelo. Me letsatsing la kajeno modimo o betso beile molaetsa o matla o ke dumelang hore ke molemong wa ka le molemong wa hao hore thusa o fihlela sepheo seo morena modimo a hlokang hore re se fihlele. Hona le seo modimo a hloka hore re se fihlele, hona le seo modimo a hloka hore re se etse, mme morena modimo o re beetse nako e nepahetseng jwalo ka yona ena hore ha re utlwa lentswe la hae ebe re nka kgato. So moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata hore re tle re fetele molaetseng wa rona letsatsing lena le letle le entsweng ke morena leo morena a re etseditseng lona. Morena modimo o re etseditse ka ho loka ha hae mo mamedi wa Salmo ya sa Tabanakele FM hore be kajeno go bona letsatsi lena o tshaba ha lona o fihlela mona, mme o na le dintho tseo re tlamehang ho di etsa hore re tle re bone promotion, re bone katleiso yo modimo a tla re etsetsa yona. Modimo o na le mabatlang re fihle teng, mme seo re hloka hore se etsa hona le karolo yo nna le wena re tlameha re nke re kenye tshebetsong, hobane modimo hona le morero o moholo ao re rileng ka maphelo a rona, hona le morero o moholo le sebaka se nepahetseng seo yena e le modimo a rata hore re fihle ho sona. Moratuwa wa ka, ha re ke re tshepe modimo, ge ke re dumele modimo, re tle re bane mohau wa hae. Letsatsing la kajeno ke rata hore re ye molaetseng wa letsatsi la kajeno moratuwa wa ka, ge tlo tla re bala bukeng ya Luka kgaolo ya 19 ka temana ya pele ho isa ho ya 5. Ga betse re bale bukeng ya ba Efese kgaolo ya 5 ka temana ya 14. Ephesians chapter 5 verse 14 ke temana tseo re tlo tsamaya ka tsona he letsatsing la kajeno. Luke chapter 19 verse 1 to 5. Ha re bala moratuwa wa ka e phete re tlo tla re bala. Luke chapter 19 verse 1 to 5. Jesu a kena Jericho a phalletse hara motse, mme bona monna o ne a le teng ya bitswang Sakia, ene e le molaodi wa ba lekgethwa, hape ene e le morui. A rata ho bona Jesu hoba ke mang, ampa sitwa ka baka la bongata, hobane o ne a le mokgutshwanyane boemong. Ya ba o mathela pele a hlwella sefateng sa sinkamora hore a tle a mmone, hobane ona a tla feta ho sona. Ya ha Jesu a etla moo, a lelala hodimo a mmona, mme a re ho yena, Sakia, phakisa o theohe, hobane ke kgona ke fapohele tlung ya hao kajeno. Ha re fetele bukeng ena ya ba Efese kgaolo ya 5:14. Ke ka baka leo ho itseng, tsoha wena morobadi, tloha hara bafu, mme Kriste o tla o bonisetsa. Re ke phete hape, ke ka baka leo ho itseng, tsoha wena morobadi, tloha hara bafu, mme Kriste o tla o bonisetsa. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Letsatsing la kajeno ke rata hore re tlotla re bua ka molaetsa wa sehloho se reng, tswaha hara bona o bone kganya ya modimo. Tswaha hara bona o bone kganya ya Morena modimo. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Moratuwa wa ka, re bua mathematical speaking, hona le batho ba
re kopanang le bona maphelong a rona a letsatsi le letsatsi. Ba bang ke batho ba re ka gareng ba tshwana le 0, ba bang ke batho ba tshwanang le 1. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Mona re bona le batho bana ba kang 0 le batho ba kang 1. Batho bana ba kang 1 ke batho ba sa tliseng phetoho bophelong ba hao. Mme re tla hopola hore palo e nngwe le e nngwe yo e multiplyang ka 1 e dula e ntse e tshwana, ha e fetohe, ha e fetole sebopeo. Palo eo 0 yona ke palo e reng ha o multiply dipalo tsohle, ho sa tsotele na e kgolo ha kae, ho sa tsotele na e tinya ha kae, empa ha e multiply ka 0 it comes back to 0, e tshwana le yona. So moratuwa wa ka, hona le batho ba jwalo bophelong ba rona ba re kopanang le bona, e ka ba manyalo, e ka ba dikgwebong, e ka ba di society ka ho fapana, e ka ba metswalle ya rona eo re kopanang le yona. Hona le batho ba jwalo ka 1, hona le batho ba jwalo ka palo 0. Batho bana ba tshwanang le 0 ha ba tlise phetoho bophelong ba motho. Seo ba se etsang ba o tlosa boleng bo leng ho bona, ba o ise boleng bo tlase. Ka mantswe a mang banka le seo no sontso na le sona, ba o ise o tshwaneng le bona, ho be jwalo ka bona. Ke batho bana ba ekang 0 ba o tlosa mo ne o le teng, leveleng eo no le ho yona ya bophelo, ba ya o tlosa mo ba o ise morao. Ke batho ba kang 0. Hona le batho ba kang 1. Batho ba kang 1 ke bana ba reng ha o kopana le bona moratuwa wa ka, ha ba tlise phetoho ya lotho bophelong ba hao. Haeba o ntse o le mofutsana, o dula o ntse o le mofutsana. Haeba o ntse o sile, o dula o ntse o le motho ya sileng. Ha ba tlise phapang, ha e ke o na le impact yo ba yetsang bophelong ba hao. Mme moratuwa wa ka, ke rata hore ke re wena, haeba wa itemoa ka jeno, mekete ya motho e mmedi, ke mohla motho yo a tswalwang le mohla motho yo a itemoang, mohla motho yo a ikelellwang. Mme haeba letsatsi la ka jeno o bone hore o na le metswalle e mengata yo o potapotileng, empa o bone hore phapang e teng, o bone hore ba tlise phapang bophelong ba hao, ba bang ba o sitisa ho etsa dintho, ha o leka ho ba qokela mohlomong jwalo ka metswalle ya hao, hore bana beso ke ne ke rata ho qala kgobo e itseng, ba re nyeo e se mohlotse, na wena o bona ka o tlalokana hore bana beso ke rata ho etsa ntho e itseng, ba re nyeo e feitse taba eo, na wena o tla fihla na. Ko ba dula ba o nyamisa, ba dula ba o sitisa ho etsa dintho. Ke batho ba sa tliseng phapang bophelong ba hao. Mohlomong o ka be le kgale o ametse Morena Jesu, ba o tshwareletse, ba na le wena o rata o tshwana le bona na, le wena o mameletse, o lekile o ba mamella, o rata hore o tlo tshwane le bona na. Moratuwa wa ka, letsatsi la ka jeno ke bua sehloho se reng tswa ha ho bona o bone kganya ya Morena Jesu. O bona o ka nna ba hotso bophelong ba hao, o ka nna ba hotso bophelong ba rona ba letsatsi le letsatsi, ya ba ha re bone mo re yang teng, empa o teng ya tshwereng kganya ye tlolang lefifi, kganya ye nang le matla a maholo ho lokolla dintho tsohle tsa rona, tsohle tse ka bang di tshwarehile ke moya o sa lokang, o na le matla a o di lokolla. Moratuwa wa ka, le mantsibeng a letsatsi le ka jeno ke re wena tswa ha ga bao, Bibele mona e re tswa ha ga bafu, Kriste a tla o bonisetse. Ha re kgutlele bukeng ena mona re bontsha hore Luka o ne a le mokgutshwenyana, not Luka, Sakia e ne le motho ya mokgutshwenyana, empa o ile a ba le tjantjello ya ho bona Morena Jesu, o ile a ba le thato ya hore ke rata ke bona Morena Jesu, ke tsebe hore na ke mang. Hona le banna ba bang ba tshwanang le yena, ba re batho bohle ba tlile moketeng, empa rona re batla ho bona Jesu. Ha ke tsebe na wena o batla ho bona mang, ha ke tsebe na wena o batla ho bona eng bophelong ba hao, empa ke rata ho kgothatsa ke re o teng eo ka hlokang ho matla, o teng eo ka hlokang ho mmona. Moratuwa wa ka, re le batho ka nako e nngwe ho na le maemo a mangata ao re sitisang ho etsa dintho ka ona, ka lebaka la hore re itseba hona boemo ba rona ke bofeng. Mohlomong e mong wa tseba hore Jesu ke bofutsane, ka lebaka la hore nna ke tla nne ke be mofutsana, e hore thuto ya ka ya sekolong e felletse boemong bo tlase, ha ona phetoho eo nna nka e etsang. Ho na le batho ba ileng sekolong ba rutehileng, ba tshwanetseng ke taba ena. Moratuwa wa ka, o na le skill motho enwa, but ho implementa e ba bothata, ore nna ke na mangolo, nna ke ya thuto ena ya sekolo, na ebe ke tla kgona ho ikgona na.
Ena ke ntho e tswang ke batho ba itseng e re go eleliswe moratuwa wa ka maemo a mang a re leng ho ona re ho ona fela hobane re itumella re sa batla ho tswa ho ona moratuwa wa ka maemo ao a etsa go kana go nngwe motho e mong ebe o ntsa boleima batho a boleima batho rena boemo ba hae bo mono hobane a ntsa re hoja ha se ka nyeo nkabe ke se mona hoja se ka nyeo nkabe ke atleile hoja se ka nyeo nkabe ke phunyeleditse hoja se ka nyeo ya nkile monyetla wa ka nkabe ke le hole bophelo hoja se ka mama ya entseng so and so nkabe ho etsaetseng moratuwa wa ka tlohela ho complaina ka batho tlohela ho complaina ka maemo morena Jesu o teng o amohela e mong le mong ngwana wa hae o re tloho nna wena ya kgathetseng ya mme Bibele bua mantsana e re ha o hloka botlale bo ikgethang bo batla ho morena Jesu bo batla ho modimo ya halalelang hobane yena o fa a sa kganane modimo yao ya fanang a sa kganane modimo yao ya fanang a keke a complaina ka letho ke modimo ya hlokang wena moratuwa wa ka hore re boelane le yena ka mehla mohlomong wena o bua mabaka a mangata utlwahalang hore nna ke hloleha bophelong ka lebaka la ntho e itseng ke hloleha ho amohela morena Jesu ka lebaka la hobane rona mona ehlile ba koma mokgwa rona rona mona re batho ba thwasang lebitso la morena Jesu ha le bokwe empa ke na le tjantjello ya ho bona morena Jesu ke na le tjantjello ya ho ba motho ya ratang morena Jesu jale metswalle ya ka ke ena yo re matha menate ya lefatshe lena le yona mme menate ena ya ka eo ke a utlwa nna nthabisi empa ke etsetsa fela ho thabisa bona metswalle ena ya ka o re ke hloka ho tloela dintho tsena empa in other hand o betso wa itshola gona motswalle wa ka nyeo na batho ba tla reng ha ke se ke tswile tabeng ena batho ba tla reng ha ke se ke ba bolela hore nna ke pholositswe batho ba tla reng ha ke ba jwetsa hore nna ke bakile ke tloetse dibe ke ntho e nngwe e tsang hore batho be ba tshwarelehile ha batswe e seng Sakia o ile a ba le thako ya ho bona morena Jesu o ile a ba le tjantjello o ile a ba le tjheseho ka ho yena ya hore ke batla ho bona morena Jesu ke a bona maswele ke ana a teng ke a bona batho ke bana ba teng ha o tsotele hore na ke mogui ha kae ha o tsotele hore na ke na le eng nkeke ka kgona ho bona Jesu ho hlokahala hore nna ke nke kgato ke tseba ho bona Jesu lebitso la morena Jesu a le bokwe ho na le batho letsatsing la kajeno ba re ntate Thulo ke na le tjantjello jwalo ka Sakia ke rata ho bona Jesu ne re go jwetsa na Sakia o ile a etsa jwang batho Sakia o ile a ba le tjantjello mme ha e bua ka yena e ne se monna fela e ne le monna wa molaodi wa ba le kgethwa e bile e ne le morui yena eo a re ke a tseba ke na le mahuo ohle empa na ke ka etsa Jesu re a tla ho nna ke tlameha hore ke nke kgato hore ke tle ke bone Jesu o ka nna ba ona le tjheseho yo ona le yona ka hare ona le dintho tse o ratang ho di fihlela empa no shebile maemo a o potapotileng o so ke batho ba bangata ka ba etsa ntho ena ke batho ba bangata ka ba se ba kene ntho ena ke batlang ho etsa lebitso la morena Jesu ha le bokwa moratuwa wa ka Sakia ha ka re bangata mona re a thulana jwale nna bile ke mogutsenyane nna bile ha ke na matla ke nnete ke mogui mpane jwale bogutsenyane bona baka bo nsitisa ho bona morena Jesu a nahana Sakia rena ebe ntho ke tla etsa ke efe hobane ke na le thato ya ho bona morena Jesu hobane ke na le thato le tjantjello ho bona morena Jesu e ka nna ba le wena moratuwa wa ka letsatsing la ka jeno o rata ho bona Jesu o rata ho bona mo Jesu a kena bophelong ba hao o rata ho bona Jesu a fetola bophelo ba hao empa ne metswalle ya hao yo potapotile maemo a mangata o potapotile ke mosebetsi ona o sa o feng qefu letsatsi le lengwe o tlameha o dula o theohela 7 to 7 wa theohela monga hao yena kapa moetapele eno ha o mosebetsing mona mo kamedi eno ha a bolokeha se motho ya ka di tsebang taba tsena wa re ke be papa bana ba ka e tla ba ho kae e re go jwetse mona moratuwa wa ka wena fela ka kgetho yo ka wa etsang morena Jesu ka fetola the whole company ya ba batho ba fetwa ba utlwisisang hore modimo o teng wa pela o a busa Bebele ya Sakia ka lebaka la boemo ba hae bo bogutsenyane ya ba o le ka o bona hore ke hloleha ho bona morena Jesu empa na re hona le ntho eo nka ka etsang hona le ntho eo nka ka etsang
ke hore haeba eo batho bana ba bang ba sa etseng ba mo setse morao fela batho bana ba bang ba mo setse morao fela Sakia re bua ka ena ka jeno bana a ile a nka kgato ya go bona morena Jesu bana ba bang ba wela go batho bana ba le bangata ba le teng mono ha se batho bana bana le tjantjello e ne le batho ba ratang ho latela morena Jesu ba bang bana ba latetse fela hobane bana batho ba bangata ba ntse ba tsamaya mona e ba sa ba nkile ke mahoho ha ba tsebe le hore na ho ntse ho etsahalang ba mohlomong ba ile ba makala ha ba utlwa so dudulang fatshe morena Jesu a etsa polelo ya hae morena Jesu a etsa ntho e ntjha yo bana ba sa lebella bona bana ba le ka o tsamaya fela hore re tsamaya le batho ke yona ba bangata hore na ba ya kae ha re tsebe ba mohlomong sa ntse ba le tseleng yona eo e ba re tla tsamaya le batho bana ba bangata e seng Sakia re nna ke batla o bona morena Jesu ke na le tjheseo ke na le tlala ka re ho nna tlala ya ka ke hore ke bone Jesu are ke batla o bona Jesu are ke batla o bona modimo ya halalelang are ke batla o bona mmoloki are ke batla o bona mosireletsi are ke batla o bona ya halalelang haleluya are ke rata ho bona yena a nkile matshilesile a mo setse morao a mo latela ke rata hore ke mmone tsheseo eo ile a etsa hore a nke kgato ya ba nka kgato hore ke tla mathela pele mme a fihla pele a re ke hlwella hodima sefate ba mohlomong batho ba ile ba mo makalla hore na ena ebe wa hlanya kapa ho etsahala jwang ha ile mo a sa matha fela a pereletsa ya pele kgantija Sakia o na le tsheseo eo a nang le yona Sakia o na le ntho eo e batla ho etsa le bophelong ba hae jalo ka banna ba naha e nngwe ba re ba ile Jerusalema ba gona re tlile mona moketeng empa ntho re batlang ho bona ke Jesu mohlomong le wena o hloka ho bona kganya ena ya Jesu o hloka ho bona lerato lena le modimo re buang ka lona ha o tsebe na ntho e ke lerato ke efe ha o tsebe na ntho e ke kgotso ke efe morati wa ka ke Jesu ya fa motho kgotso ke Jesu ya lopolla motho ke Jesu ya phahamisa motho boemong ba hae ha ona le tjantjello morati wa ka wa re ke batla o bona Jesu o teng hore o mmone ha hole le rona bohle kaofela re tla mmona lebitso la morena Jesu ha le bokwe Bibele re bolela hore Sakia a etsa qeto ya ho mathela pele a ko etse qeto le wena o re ke etsa qeto hore matshilena ntsa le mangata tjena nna ke etsa qeto ya ho mathela pele hobane thato yaka hobane tjantjello yaka hobane tjheseho yaka hobane tlala yaka hobane seo ke se lapetseng ha ke tsebe na batho bana ba se lapetse na empa ntho eo ke tsebang kena ke hore nna ka bona ke batla o bona Jesu morati wa ka Sakia mathela pele ha fihla pele a hlwella hodima sefate ha hlwella hodima sefate ke kgola hula ba re tswe ho ba monate pelong ya hae ha bona Jesu a feta jwale hula a thaba ho feta ha Jesu a mmona motho ena o nkile kgato ya ba morena Jesu re nke ke ka feta fela ya ba wa ema o tadima hodimo a re Sakia theowa sefateng sena ho ba theowa ho ba ne ka kgona ke fopo hele ha hao e ka kgona ke be ha hao iseng ho sane iseng le kgweding e tlang empa ne ka shemo e le go morena Jesu o emetse nna le wena re nka qeto hang ha bona re nka kgato wa ema hore ka shele ke rata hore ke lalle le wena e tse Bibele bua mantsela mo mamedi wa Selma sa Thabane ke FM morena Jesu re bona ke eme monyako ke a kokota man le manyam pulelang ke a kena ha ba Jesu o re rata hore bulela jwalo o rata hore re mo bulele jwalo e le go santsa ntshitse le tsoho la thuso o santsa na be ditse le tsoho a re tloholo na bohle nna ke neno ke a kokota ke o qeka ke batla ho kena ke lalle le wena ha o nka kgato ka jeno morena Jesu re ha o nka kgato ka jeno o tloela dintho tsena hore ke a tswa jwale ke rata ho bona Jesu kgato yona eo fetola ho batho ba bang kgato yona eo yesa ya fetohile ya tletseng ka matla mo mamedi wa Selma ya sena ya tletseng ka kganya mo mamedi wa Selma sa Thabane ke FM ya re nna jwale ke rata hore ke bone Jesu Sakia
ya ba morena Jesu bua mantswe na re theo wa Sakia ke ka gona ke o etele e ka gona ke fapohele ke nnete ke leto la ka ke a Jerusalema empane e ka gona ke fapohele ha hao e ka gona go ke pote ha hao ibe ka ba thabo e ka kanye Sakia ile nga ba le yona ngaka a ile ho tlile jwang ke le mo khutshanyane hakana kgante ke keto yo a ile nga yetsa ya hore ke batla ho bona morena Jesu ya hore ke batla ho bona modimo ya halalela ya hore ke batla Jesu malinteng mohlomong le wena o ka nna batla Jesu o batla Jesu a o bone ngwaneso tswa ha ga bona mathela pele o tlo bona Jesu ha o lokafatsa mathela pele o tlo bona ha morena Jesu a fetola bophelo ba hao Sakia o yentse qeto ena hara maemo ohle ene re ka ga utlwisisa hore Sakia a utlwisise hore ke mo khutshwenyane ha ke ka bona morena Jesu taba ena ngopotsa monna wa sefofu ba ritimia batho ba ya nna ba mothiba ba re tloela o holehetsa empana re ke nna ya le mohaung wa batho ka mehla ha ke tla tsamaya ke hloka motho ya ntataisang ha ke bone dintho di etsahala empana ha ba Jesu wa feta ke bona monyetla wa ho bona ha ka kajeno ya ba Sakia ba ritimia o holehetsa ho Jesu ba le ka o mothiba hae sefofu tloela o etsa lerata a bo fofu bona bo ntenne ha ke sa rata ho phela ke le sefofu ha ke sa rata ho phela ke le mokopa ha ke sa rata ho phela ke le motho ya tlatla a qeka batho re nthuse mo fihla kwana motho mo ke a bona le nna hore batho bana ba tineile ya ba gore nke ke ka tloela morena Jesu a mpite Bebele go ila holehetsa Are Jesu morata fitang kutlwele botlhoko Jesu morata fitang gauhele Jesu moga modimo gauhele o tlo morena Jesu ya itseng hantsa tsela pele ho lehetsa ya ba batho ba mothiwa o etsa lerata thola wa hlodiya mme ona ile a botsa hore na hantla ho etsahalang go utlwa modimo o mongata batho ba fetang ba re Jesu wa Nazareta wa feta a re ha ba ke Jesu ya fetang nge ka kwela monyetla ona ya ba o nka gato ya ba o holehetsa mme ya ba ke sefofu se ileng sa bona letsatsing leo itse hobane ya ke mo sefofu sena se ileng sa bona hobane o no ile ho etsahala ona ile a hoa re nkutlwele bohloko morata fita nkutlwele bohloko ho twa ba eteletseng pele ba se khalemela ba re ho sona se khutsa empa ke ha se tla eketsa ho hoa sare morata fita nkutlwele bohloko Bebele re bontsha hore Jesu a ema haleluya Jesu hona le nako yo a emang hore nna le wena re fihlele sepheo sane seo modimo ba hona le nako a re emela nako go holehetsa a re tlo honjwa le lona bana baka ke a le amohela ha ba Jesu butse pelo ya hae hakalo ha ba morena Jesu re buletse mamati hakalo na re ke keng ga nka gato na ha ba Sakia o ile a holehetsa ha ba Sakia o ile etsa qeto ho mathela pele ya ba rata ho bona Jesu ha ba sefofu ba ritimia o ile a rata ho bona Jesu le yena o ile a rata hore a bone Jesu Bebele e bua mantswe na re ho tu Jesu o ile a bua le yena a ema re itse ha se atamela ya ba o a botsa re o rata ke o etsetseng na sa re morena ke rata ho tutubolo hore ke tutubolohe Jesu a re ho sona tutuboloha tumelo ya hao yo pholositse haleluya tumelo ya sebetsa mona Sakia le yena o batle o ba bona morena Jesu a re ha ke ga to bona batho bana ba bangata ha ke ga to ba ga mogupu ona o mongata ke hloka ho bona Jesu ka jeno lena re bua ka Sakia ya bone morena Jesu ka jeno lena re bua ka Sakia hobane a ile a etsa qeto ya hore ke batla ho bona morena Jesu qeto yo ka wa yetsang ke tato e ka fetolang bophelo ba hao ya hore ke rata hore ke siame tsalena yaka e ka nna ba utlwa bontso bona hore ka bona ba thabile wena o so etsetsa ho thabisa bona fela ho ya menateng le bona empa ne morena Jesu a re Bebele bua mantsana e re Sakia re nna ke tla mathela pele ke tsa ga mogupi ona hobane ke batla ho bona Jesu ke batla ho bona Jesu ha ga dintho tsohle tseo ke di hlokang yo nngwe ya dintho kholo tseo ke di hlokang ke ho bona Jesu ha ke batla ho dula mona fela ke be motho ya yenga tsamaya fela ke rata hore ke be motho ya boneng Jesu ka jeno lena moratuwa wa ka re bua ka Sakia hobane a ile a etsa qeto
ho sa tsotele bogoi ba hae ho sa tsotele o na o ne le mohokamedi ha kae o le nka qeto moratuwa wa ka ho tsotele na o moholo ha kae setjhabeng ha o tsotele o na o sebetsa mosebetsi wa bohlokwa ha kae ha o tsotele o na o ka metsi company e kgolo ha kae ho ba o hloka o bona Jesu nka kgato ka jeno nka kgato ya ho bona Jesu batho ba nkang kgato morena Jesu wa teng o santsa ba emetse bebele o ya fitla e mare Sakia teoa ba re ke fapohela ha hao ha ba morena Jesu o buile mantsena a re ke tlo fapohela ha hao hobane Sakia o na nkile kgato hoja Sakia ha nka kgato morena Jesu a ka ba support ha hae hoja Sakia ha nka kgato poloko e ka be sa mo fihlela le yena hoja Sakia ha nka kgato poloko ho ke be sa ba teng e sa kena ntlong ya hae morena Jesu a ka be sa hata ntlong ya hae empa o la etsa qeto Sakia re ke rata o bona Jesu momamedi wa Selma sa Tabanakele FM ha eba o rata o bona Jesu o santsa tlisitse letsoho la hae a amehela e mong le e mong ya reng Jesu ke rata o bona Jesu ke rata o tshwarwa ke wena Jesu ke rata o tsamaya le wena o le morena le molopolli wa ka ha re fetele mona bukeng yena mo ba moapostola Paulo si a bua le kereke FS a le ka ba bontsha dintho tse ka ba sitisang go bona kganya ya modimo dintho tse ka ba sitisang go ba fihlele kganya ya modimo le wena o ka o hloba le chapter 5 eno kaofela o tla bona dintho tsena tse o morena modimo a sa di hlokeng tse ka re sitisang go bona mohau wa modimo lebitso la morena Jesu a le bokwe mona verse number 14 e reng ke ka lebaka leo ho itseng tsoha wena morobadi tloha ga bafu mme Kriste o tla o bonisetsa ke rata o bua mantswe na moratuwa wa ka kere go hlokala motho ya tswaha ga mogopu o mongata tswaha ba batho ba bangata tswaha ga marata a mangata o batle Jesu tswaha ga dintho tse ngata tse sa lokang go o tlo bone kganya ya modimo re re bone kganya ya morena modimo re lokela hore re tswe hona le dintho tseo re tlamehang ho ditela hona le dintho tseo re tlamehang hore re di sie morao hona le batho ba re tlamehang re arohane le bona ho sa tsotele hore nane re le close ha kae hona le dintho tseo re tlamehang hore re tlohele hore re tle re bone Jesu tsoha wena morobadi tsoha ga bafu Kriste a tla o bonisetsa o hlokala motho ya nkang kgato tsoha ga bona tsoha ga bana ba sa lokang tsoha ga metswalle e sa lokang bebele bua mantsana e re na ya lokile mona le selekane sefe le ya sa lokang le ya sa dumelang ka lebaka lena moratuwa wa ka ha re ke re tsa ga ba sa dumelang Kriste a tla re bonesetse ka nakong wa gale re ya moetse morena Jesu ha re bone phetho e ba teng bophelong ba rona ko bana re ntse re dikanyeditse ka ba sa lokang re ntse re tikanyeditse ka mehopolo e sa lokang bogopo bo ntse bo ratetse dintho tsohle tse modimo a sa di batleng di ntse di re atetse bebele bua mantswana tsoha ga bafu tsoha ga batho ba sa lokang tsoha ga batho ba ditshila hore Kriste a tla o bona setse haleluya haleluya re hloka bona letso re morena Jesu a re bone setse re hloka bona morena modimo a re kgantsetsa re hloka bona modimo a re bone setsa tsela morena Jesu bua mantswana ore ke nna le sedila lefatshe ba dumetseng ho nna ba keke ba tsamaya lefifi morena Jesu rata ga tsamaya ganye morena Jesu rata ga tsamaya polokehong ya hae polokeho ga tla e fumana moratuwa wa ka re dumetse ho Jesu dumela ho morena Jesu tsoha ga bafu tsoha ga ba etsa dibe tsoha ga batho ba ditsila ba sa re letho ka modimo mopesana mabua mantsana ho le hlono lo motho yo a sa kopane le ba khopo yo a sa dule mokgatlong wa basomi ho le hlono lo motho ya intshang ha ga dintho tsohle tse sa lokang tse dipolelo tsohle tse sa lokang dipolelo tsohle tse bosula ho le hlono lo ya tswa ona le motho a ka rinketsa qeto nda de thulo mantsibeng ngana ke tsa qeto ya ho tlwela dintho ke tsa qeto ya ho fapoa ke tsa qeto ya ho mathela pele ke tsa qeto ya ho tswa dinthong tse senang thuso tse sa tlotliseng modimo ke tsa qeto ya ho di tlohela ke latele morena Jesu ha ba ke wena motjeo morena Jesu santsa o yemetse o re bona le dibitso o re bona le tsola ka le khutshenya hore ka le pholosa empa di dibitsa lona tse ntseng le rako o tsela pele o bontsha mantsena hore
bona mahlo a ka ha hole hore nka le bona empa ne dibe tsa lona di entse lerako dibe di re sitisa ho bona hore morena modimo a re thuse dibe di re sitisa hore morena Jesu a re hlatswe dibe di re sitisa hore re bone kganya ya modimo moratiwa wa ka o rata ho bona kganya ya modimo moratiwa wa ka o rata ho bona polokeho ya modimo tseba hore modimo o teng tseba hore modimo o na le matla o fetola o na le matla o ekeletsa kganya o na le matla o fopolo e ntjha o na le matla o sireletsa o na le matla o tlatsa ka thabo o na le matla o tlatsa ka kganya ya hae moratiwa wa ka tseba hore modimo o na le wena o hloka o botse ha o nka kgato ka jeno ha o nka step forward modimo o santsa le teng ba o emetse ha re nkeng qeto baratiwa ba ka qeto ya bohlokwa yo re ka ra enka gore re tswele pele re morena Jesu jalo ka Sakia ke rata hore ke mathele pele ke rata hore ke tle ho wena ke rata hore ke tle pela hao hobane wena o le modimo hobane wena o le ya kana lelang o modimo ya nang le matla o modimo ya bolokang o modimo ya sireletsang o tla re tlatsa ka matla o tla re tlatsa ka kganya ya hao o tla re tlatsa ka polokeho ya hao o tla re etsa ba lokele hao Bebele bua mantswe ana tswa ha ga bafu Kriste a tla o bonesetse tswa ha ga bafu o tlo o bone kganya ya modimo tswa ha ga bafu o tlo bona topollo ya modimo tswa ha ga bafu o tlo bona ha modimo a o tlatsa ka matla a hao ha ke tsebe na moratiwa wa ka o nka qeto efe empa nona le qeto ya bohlokwa yo ka etsang o ka tloela metswalle ya hao ya ba o latela Jesu o ka tloela o thabisa dintho tse sa o thusing ya ba o amohela morena Jesu le morena le mopholosi wa hao ka jeno le lapa la hao ha le na khotso ka jeno le lapa la hao ha le na thabo ka jeno le lapa la hao ha le na matla ka jeno lapa la hao ha le bolokehe hobane fela wena moratiwa wa ka ha wa dumella morena Jesu hore ke hloka morena Jesu a tsamaye le nna o lekile o thabisa metswalle ya o tsheya ka jeno Bebele bua mantswe re tswa ha ga bafu Kriste a tla o bonesetse Bebele bua mantswe re Sakia o ile a mathela pele a ga ga maemo ana batho ba bangata ba leng teng nna ke etsa qeto moratiwa wa ka tsona le batho intse le ba dumedi ba ile ba bolela ba pholositse ho na le dintho tseo ba ntseng ba di etsa hobane ba ga batho bohle ba ya di etsa moratiwa wa ka ha se hobane batho bohle ba di etsa wena tsoha ga bona Kriste a tla o bonesetse tsoha ga bona hore Kriste a tla etele ntlong ya hao re hloka morena Jesu a re etele re hloka morena Jesu a tle matlong a rona mme o tla fihla jwang o hloka nna le wena re nke kgato ha o nka kgato ka jeno morena Jesu santsa o tlotse letsoho la hae la thuso ha ke tsebe na o tsamaile hara boemo ba mofuta ofeng ha ke tsebe na o tsamaile hara kotsi ya mofuta ofeng empa ne ke rata ho tisetsa le ho bolella moratiwa wa ka kereng morena Jesu Kriste o hloka ho boelane le yena o tiise o be le selekane le yena mme morena Jesu ha o le jwalo o tla o tlatsa ka matla a hae o tla o tlatsa ka kganya ya hae ngwaneso Bebele bua le nna le wena Sakia a mathela pele hobane o na le tjantjelo le tjheseho ho bona morena Jesu Paulo se gore ke ka lebaka le ho thweng tswa ha ga bafu Kriste a tla o bonesetse re hloka ho bona kganya ya morena Jesu re hloka ho bona polokeho ya hae ha re tswe diketsong tse ditshila ha re tswe diketsong tse sa lokang re batle morena Jesu Kriste mme taba ena e nngwe fela ke hore re amohele morena Jesu e le morena le mopholosi wa rona morena Jesu a ka fetola boemo ba rona morena Jesu a ka fetola dintho tsohle tsa rona ba re fetola batho ba batjha ba ntjhafetseng ha re ka ra etsa qeto ka jeno qeto eo ha re etsetse rona fela tikoloho ya rona bana ba rona ba tla ba fetohile ka lebaka la qeto yo motho a le mong a ka etsang moratiwa wa ka morena Jesu bua mantswe a re tlohong nna lona bohle ba kgathetseng bona ha ba batla ho tswa ba tla ho nka kgato ya ho tswa morena Jesu Kriste o re ke a tla jwale o re tloho ko lokolle o inkele joko ya ka hobane bobebe morena Jesu o betse o tsela pele hore le mpele batle pele mmuso wa modimo le holoka ha ona mme tsohle le tla di etsetswa bukeng mo le bua mantswe ana bukeng ya maekelesia ha la 12 bua mantswe ana e reng hopola mopua hao matsatsing a botjhaba hao ho soka ho etla matsatsi a tlokotsi haeba ha o so puli ka jeno ha o so tuma ha batho ka jeno ha o so kwa o tshwarwa ka jeno empa no wa bona tsela ya hao isa dinthong tseo
ha o so ka o kakatua lenyalo la hao le santsane le tsitsitse ha o so ka o kopana le mahlahapa ha o so ka o kopana le dintho tsohle tse sa lokang monyetla o sa le teng ka jeno wa ho balehela o morena Jesu khotse e sa le teng lelapeng la hao khotse e sa le teng lelapeng leno o santsane o sebetsa mosebetsi o motle amohela morena Jesu ho ntse ho le jwalo Bibele re bontsha o Sakiane le monna wa morui a sebetsa ofising e kgolo ya ba lekgetho a ene le motho ya tletseng ka maruo hakakang empa o ile a ba le tjheseho ya ho bona morena Jesu le wena o ka nna ba le tjheseho ya ho bona morena Jesu mme ba o rata ho amela morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao ngeke ka kwala program ya ka je ke sofi monyetla o jwalo mme ba ko ena motho eo ke kopa ntsha le morao ka mantswe ana hore morena Jesu Kriste ke o amohela pelong ya ka ke kopa wena o buse bophelo ba ka bolaolwe ke wena morena wa ka ke bakela dibitsa ka kajeno ke kopa ho di sokolohela kajeno mme ke kopa ke tumele pelong ya ka ho wena morena modimo o tsitsitse bafu ke bolele ka moleleme la ka hore Jesu Kriste o morena modimo wa ka yana le matla ke kopa o kene ka ro bophelo ba ka o ntshwarele dibitsa ka tsohle tseo ke di entseng ho tloa bonyenyaneng ho fihlela kajeno morena Jesu Kriste ke kopa o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu o le ngwala bukeng ya bophelo ka lebitso la morena Jesu ke a bolela ka molomo wa ka hore letsatsi la kajeno ke bakile ke sokolohetse dibitsa ka ke amoetse morena Jesu le morena le mopholosi wa ka mme tsohle tsa hale di fitile kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore ke sebopua se setjha morena nkamohele dumella ho batla sa puso ya hao le taolo ya hao ka mehla ka lebitso la morena Jesu Kriste amen morena Jesu Kriste ya halalelang ke rona bana re le bana ba hao re entse qeto ka jeno ya ho amohela o le morena le mopholosi wa rona qeto ya ho amohela morena Jesu le morena le mopholosi wa rona ntate re kopa o be le rona ka mehla hore tlatse ka mahau wa hao ntate ke a rapela ka lebitso la morena Jesu hore boloka peo hlokomela peo ye jetsweng letsatsing la kajeno dipelong tsa rona ka lebaka la lebitso la morena Jesu ke a rapela ntate amen ratiwa ba ka morena Jesu ha le hlohonolo fatshe haholo morena Jesu a le pate ka mading a hae tikulo ya lona yohle e hlohonolo fale morena Jesu a le kwaele ka madi a hae a le kwaele ka kganye ya hae ratiwa ba ka ke a leboha modimo ha le mametse he le bile le buile le nane o la letsatsi la kajeno morena Jesu a le tlatse ka matla a hao tswang ha bafu re tle le bone kganye ya morena Jesu Kriste modimo o hloka re nke kgato jwalo ka Sakia re mathele pele mme yena o tla fapohela ha rona mme taba eo ya ba wa metse morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao kena inboxeng ya ka hona jwale gore ntate tulo ke a metse morena Jesu Kriste e le morena le mopholosi wa ka ntate modimo a o etsa ntla o tlele a o hlohonolofatse wena le bantu ya hao tikulo ya hao yohle e kene ka ga mogao tswa ha ga dintho tse sa lokang tswa ha ga ba sa lokang kganya ya morena Jesu e tla o latela wena le bantu ya hao ke kopa re etse thapelo e kwalang ka mohao morena Jesu Kriste morena le modimo wa rona ya halalelang ntate re kopa re hlohonolofatse mme o re boloke re kgatsetse sefatwa sa hao mme o re hauhele re teletse sefatwa sa hao ho rona mme o re fe kgotso mahau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matsiriso le moya o halalelang di boloke molemo wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moratiwa wa ka ba o entse qeto ya ho amela morena Jesu le morena le mopholosi wa hao ka lebitso la morena Jesu ke a o kopa gore pela hao mo batla kereke e buang ka morena Jesu e buang e fang kgedi ya pako le tshwarelo ya dibisa o tshepise letho le tshwareyang ha e se morena Jesu fela ya fetolang pelo ya motho ya matlafatsa motho Bible Based Church pela hao mo empa na o le haufinyana mona nga o kgothaletsa hore tlo matambong ha Thetsane the Great Tabernacle Church o ke wa ikwasaha o tla sebeletsa le rona tla sabetsa pele ba tate wa ka ntate Moruti Dr. Shaka Great Tabernacle Church ke sebeletsa Gospel Church of God if mane ha matambong ha Thetsane sebeletsa ke ya Gospel Church of God if mane ha matambong ha Thetsane moratiwa wa ka mme ha ba wa metsi morena Jesu ke a pheta hape ke na inboxing ya ka ona jalo morena ntate tulo ke a metsi morena Jesu e le morena le mopholosi wa ka morena Jesu a o etse hantle nna le wena tla be se go kopana hape na petla bolokwa ke morena modimo tiiselletsa tumelong tshwarella jwalo ke bona modimo a fetola bophelo ba hao kgotsa morena Jesu Kriste e fetang kutlwe yohle ya motho yo boloke wena le bantu ya hao le tikulo ya hao yohle bolokwa ke morena Jesu moratiwa wa ka o tla re kopana hape na petla
tswa hara bafu Kreste a o bonesetse tswa hara batho ba sa o thuseng ho ya pele ba o tshwareletseng morao o tlo bone kganya ya modimo ha e o latela. Sala le morena Jesu moratuwa wa